Assalamualaikum teman-teman, jumpa lagi dalam videoku. Sebelumnya jangan lupa ya like and subscribe. Kali ini aku akan mencari harta karun di tengah hutan teman-teman. Bantu aku ya. Kira-kira harta karunnya mana teman-teman ya? Aku belum melihatnya teman-teman. Itu dia. Cantik ya teman-teman. Tas Hello Kitty. Aku tak sabar melihatnya. Ayo kita ambil. Wow, Masya Allah, cantik sekali teman-teman. Kira-kira tasnya isinya apa ya teman-teman? Bantu aku membukanya ya teman-teman. Amazing! Wow, ternyata alat make up teman-teman. Ini ada hair dryer, pengering rambut teman-teman. Bagus ya. Terus ini apa ya teman-teman? Oh, ternyata ini cermin teman-teman. Isinya apa lagi ya? Kalau ini sepertinya lipstik teman-teman. Iya benar, lipstik. Kalau yang ini pastinya jepitan rambut teman-teman, warna pink dan ungu. Cantik ya. Kalau ini sisir teman-teman, untuk merapikan rambutnya. Sekarang ayo kita hitung berapa jumlah isi dari tas ini teman-teman. Ayo kita hitung ya. 1, 2, 3, 4, 5, dan 6 teman-teman. Isinya ada 6. Ayo kita tutup lagi teman-teman. Kita cari harta karun selanjutnya. Sekian dulu videonya ya teman-teman. Jangan lupa like and subscribe. Bye bye. Assalamualaikum.